Baksa borok bukha bising bising kok sanai tongo. Baksa borok bukhani kok no khologi bo sanai bo tongo. Pheze borok bukha bai kok sao. Borok belekena tep to mano. Haibana borok kebono phonogi manya. Tanga ingkai borok sak sak simise kok sana chachago. Borno kebo buji maya. Te borno kebo buji ne kari. Phia bukhe boino buji bo jotro na kari nago. Abogi tini shakni bukhani borok no bokka majago. Phia moitu naribdi bukhabai kok sane borok no nono bukhabai hamjago.